Babulin, papà, la famiglia Babulin. Les aventures de Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo, e Brutus il gat. Nick nu vol lavar ils dains. Nick. Nick, la net füse ura da dir lavar ils dains. Nick nu dain una risposta. Nick, tu stesses ira lavar ils dains e l'ura vegna giudar. Na, e finisce mo mia tor. Na, Nick, o se fingiava era tard ed e völcia tu ies a lavar ils dains. Na, e nu vegna lavar ils dains. Lavar ils dains è stupid. Dai, Nick, e ven cuntai et il slav esce tu vosch. Lavar ils dains è important. In Cina ciufes dains mars. Lavar ils dains è il più total ci da. Poi sbrai, e nu vegna. So, o se basta. Bab perda la pazienza. O se vas ora e lavas ils dains ma dalli. Na, in giuna discussion plü. Ma bain, ma e ven senza tai. E in cuntai. Curce tots trai sunait il bagn, Danik un sfraig lüsch ci sclingen las uralles. E nu lavi ils dains! Co gusta varamanch pasta da dains. Ma quai depende cenuna. Quella da dufanza il gust de fraies e quella da cresciuts pizzin pala leua. O sinceiar? Oh, hai. Matino comenceràs a mallar pasta de dains e schnar. Cenuna vos il prum? Quella da fraies o quella da cresciuts? Quella da cresciuts. Nick pia la pasta de dains da bab e mamma, pia io il viercel e smacciora un pas sul daint. Mo, questo è spag da bun, beh. Vezzes, ma ce n'hai a dit. Ed insaia. Questo non è plient, ma gli ondias non è mo plient. Ei, questa vaina. Vos tu ensaiar un pa pasta da dains, Brutus? Pasta da dains, sbattes. E coas lava ils dains? Al prum is da lavar ils dains odvart e quai da d'una vart, l'ura da cella e l'ura survart precis li stess. Beh, che schifus. El mette il barsciun in bocca e comincia a lavare ils dains. Le surfaccias e la part d'avò dels dains. L'ura spüdel der c'è ora. Beh, ma co as poi be far al simil schifus. A mai vaina mal. Ma sasch, lavar els dains es fich important. L'ura sai d'avò dains alps e frisch e savura a mo bain or da bocca. So, mes fil fa reclama per lavar els dains. Lasciam vera. Es a mo da lavare in un lö o a slavada per tot? Bai nisce ma slava. Possa avaire mo un pa pasta da dains da fraies. Sasch co c'els cians lavan els dains. Roier ossa. Quai podes fare re, mangiare una cotletta e roier vida lös. E vaina dünna milder.
Gians vogliono lavare sdains un pasta e barsciuns, un mans vogliono ruoier vida dus da corlettes, ma sono qui l'unico ci nuva per la boscia. Babulin, Babulin, Papa la famiglia Babulin. Les aventures da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo, e Brutus e il Giat.